Awe ta djarason, dia di Kompa Raton ta laba su kason p'e haña djarason. Shonan! Tur dia. De ariba djarason so. Shonan tur, bon tardi, bon tardi. Bon bini den nos programa di deporte di tur dia di siman di djaluna pa djabièrnè. Awe tambe nos tin kargá di informashon di deporte pa bosnan. Mirando ku djadumingu tambe dia di mama ta na kaminda, anto Felicia bo sa ke pasa mi un rati oh? Maña mi ta tin ku bisa un mama un rati no, mama stop e yu, e yu ta kansa mi hombre. Bo por lo hasi diski pa mi Feliciano? Panchi, e ta saca lenga pa mi. Si mi kita fácil, ke ku. Mi kita fa kason kita kai ata kla. Bo hopi di no por a mama stop bo yu. Un pida mas, un pida. Ay, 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 oh. Esei ta Macario Prudencia en memoria, den feliz memoria. Macario Prudencia, mama stop bo yu, bo yu ta saca lenga pa mi. So na nos tei, nos tin nos noticianan di deporte interesante, nos tin noticia di nos muchanan cu a bay ta cua mi lugar? Honduras, nan a bay Honduras di Pony League Di e U dies nan e seleccion di Boneiru ka bai na Honduras, nan a bai pa nan un par di partido ayanan. Nos tin informacion di esey tambe pa bosnan. Nos tin e e hombo para ketu den wega hombo den un gol un gol polemica ayera tambe Real Madrid Manchester City ta empatá ku Real Madrid ku un gol polémika ke bal a sali òf ke bal un sali. Nos ta papia riba dje aki ratu tambe. I tambe otro informenan di deporte ku nos tin pa kompartí ku bosnan. Un saludo pa Ibiza Rose. Awe ta nochi ta nochi di ATC. ATC, Atlético Terra Corai. Muchanan di All in Watching Boy. Muchanan di ay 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 On Fire. ATC awe nochi kontra Vespo den e torneo di Copa Dia di Boneiru. Esei tambe nos ta papia riba dje aki ratunan tambe loke nos tin pa informacionnan cu nos tin pa bosnan. Mi a laga nos cuminsa cu esun di Pony League awe. Pony League manera nos tur sa e den fin di siman of ta poco dia ei si Pony League E muchanan di U dies, e selekshon di Boneiru di Pony League a biaha pa Honduras pa asina nan bai hunga den e torneo aya di Caribbean Zone Serie na Honduras. I Boneiru tabata programá pa awe nan mester tin nan promé wega. Nan promé wega ku nos ta mira ku ta programá pa diesdos or. Diesdos or aya nan ta mas o ménos aki na na dos or di atardi pasobra nan ta hiba nos dos ora di diferensia. Ke men di dos or di atardi Boneiru ta enfrentá e selekshon di Honduras. Na Honduras mes bo tin tambe despues Boneiru ta hunga dia. 12, ku ta djabièrnè, Boneiru ta hunga kontra Venezuela i Boneiru ta hunga kontra Panama dia 12. Wega nan ta hunga dia 12, eh. Nan ta hunga parti mainta, no, òf e fecha aki no ta bon butá aki riba nan. So nos tin 12 di mei, Venezuela pa 12 ora di merdia, Venezuela kontra Boneiru. Anto tambe nos ta mira 12 or di merdia Boneiru, dia mesun dia 12 ei, nos ta kere nan loke men sea e mesun dia 12 ei, kontra Panama. Por tanto un a dobbel lèder pero e orario ku nan a manda no ta bon. E orario por ta nan lo tunga mas lat e di dos wega. I despues Boneiru ta hunga dia diestres di mei, nan ta hunga kontra Repúblika Dominikana. Esei ta nuebor di mainta, ku ta mas o ménos diesunor di mainta aki bandanan. Despues Boneiru, ya, dependé kon e skornan bai, kon nan gana nan weganan, nan lo kai den e parti di wegonan di semifinal, weganan final tambe. E ekiponan ku ta partisipá ta Honduras, Panama, Venezuela, Repúblika Dominikana i tambe Boneiru. Tambe nos spera ku nos selekshon di nos U diesnan di Pony League aya na Honduras, nan ta bon den hotel, tur kos ta bon ku nan, kuminda ta na òrdu, pasobra hopi bia nos a tende ku ora ku e selekshonnan, vooral di hóbennan, ora ku nan ta bia bai representá Boneiru, e trato sigur no ta esun mas mihó ku na nos selekshonnan ta haña. Hopi bia e kuminda no ta na smak òf e hotèl no ta adekuá. Nan ta hisa nan benta den kiko ta. Sigur ora nan ta bai na e tipo di paisnan latinoamerikanan aki bai kompetí, bai partisipá den eventonan. Hopi bia nos ta tende tipo di kritikanan aki ta bin dilanti. Pero ora ku e selekshonnan di ayafó nan si bin Boneiru, e e nan ta haña bon trato. Te kaminda ku nos sa nos ta duna bon trato, nan ta haña bon kaminda di keda. Tremendo. Nos spera ku Pony League su UJS dies selekshon di Boneiru ta hañando un bon trato na Honduras pa e muchanan por duna mion presentashon aya na Honduras den Pony League. Esei ta loke nos ta tin di Pony League. Nos tin tambe awenochi, ayayay awenochi, Kandela den Rincon. ATC on fire kontra Kandelanan di Rincon ku ta Vespo den e torneo di den e torneo di di Kopa Dia di Boneiru. Awenochi nos mira e tereno di Stadion Antonio Trinidad na Rincon awe lo ta ensenario pa kontinuashon di e torneo di futbòl organisá pa FFB aki na Boneiru. Ta trata aki di torneo konsiderá tambe mesora e kalentamentu pa e temporada di aña aki. Awe lo ta e di tres fecha di evento unda ku pa ocho or di anochi e ekiponan di ATC i Vespo lo ta den akshon kontra otro. Nos sa ku nos por haña por ta DT di di Vespo den e kaso aki ku ta DT di Vespo awor aki ta ta mi primo. Sí, sí, ta mi primo! Obi Winklar, nos sa ke por yama nos, pasobra nos kere kombersá un ratu kuné pa nos wak kon Vespo ta prepará. Vespo a kabi gana un partido bira kampion òf e Kopa Bruce Young a poko dia nan a gana dje kampionnan di Boneiru na pinalti. Awe nan ta bai hunga nan promé wega pa loke ta Kopa Kopa Dia di Boneiru. Nos ta bai wak ku nos por kombersá ku ta Obi ta yamando na e momentonan aki. Ibi, no, Ibi tambe ta bon pa nos kombersá kuné di ATC pa nos mira. Yera mas sera konosí ku un par di hungador nobo ku ATC a haña di Kòrsou ei, par di hóben. Mi sa ku nan ta forma parti di e tim grandi, pero nan ta mustra, nan ta interesante. Ibi, felis atardi, bon bini den nos programa. E mesun kos mi ta desea pa bo tambe Randy i tambe pa tur e bon fanatikonan di futbòl aki na Boneiru Randy. Randy bo sa mi ta hopi prekupá. Sí, dikon? Pa motibu ku mi ta tende bo ta papia no Randy di maltrato ku nos selekshonnan ta haña. Sí, esei ta den pasado, mi no sa ku Den awor aki. exterior. Sí. Anto mi ta kere ku den pasado nos ta mester papia di awor aki tambe. Pasobra mi ta sinti ku mi ke men no por ta rendi ku serio i mi no mi no ta tende ningun di e e direktiva di FFB Sali papia Randy. No, Bisa pero no es ta loke ku a berdad. papia Ibi, loke ku a papia di dje ta di beisbòl, Pony League, beisbòl, selekshon di Ah, beisbòl ku a bai beisbòl. Panama i Aha. e refere e trato ku mi ta referí den pasado ku hopi bia ku ora ku e muchanan bai e kamin di keda, e kuminda no ta adekuá, anto semper ta tin e tipo, anto no ta spera ku esunnan ku a bai awor aki Kaminda nan ta na Honduras ku Honduras lo sa di trata e hobennan na un manera. Paso, sí, Randy, paso e kosnan aki tur mester ta bon reglá. Sí. Paso si tin sufisiente sèn, Spesialmente den exterior ku por paga. Anto pasobra e mucha mester tin un bon trato pa e duna bon wega tambe. Un palabra. Bo a komprendé no? Sigur sigur. Anto tende Randy, mi ta poko preokupá no, pasobra awenochi ta un wega ku kandela tin. Sí. Kandela di Rincon i kandela di Tera Kòrá. Pasobra nos ta baha kabes pa nan. Awor kandela di karbon o kandela di gas? No, esaki ta kandela propio. Ah, ok. Bo a komprendé? Kandela ku ta kima. Kon, kon ATC a prepará pa e wega aki? Ah, bo mes sa. Nos tin un gancha profeshonal. Bo a komprendé? Nos ta bon prepará i nos ta bon organisá. Sí. Ora ku bo tende Atlétiko Tera Kòrá, Kisas bo ta tende, Bin mira no Randy, laga publico bin mira cu nos directiva, nos presidente di un manera completo Randy, no manera bo mes sa mi broya. Ku kosnan ta masha Mi tin miedu di papia pasobra tin hopi biaha tin hendenan ku ta bula nan ta drenta sapatunan ku nan mester drenta. Bon, kuantu un adó nobo ATC aña? Ablief? Kuantu un adó nobo ATC aña anto kuantu ta bai debutá awe? No, bo sa nos ta un tipo di ekipo ku nos ta demostrá bin vèlt. Mi ta pidi e pueblo, e bon fanaticonan, bini veld bin mira. Ba comandé te sai te sta druk, so nos ta dilanti nos ta bai. Ayera mi a combersa cu un jugador di. Tende, mi a tende tambe no, di e Guy Palacio. Si, ke pasé? Bo bai Vespo amo. Ke pasé? Mi ke tende pasobra bo sa, mi ke sa kiko a para cu la. Keda Vesper of ku el a bolbe bek Vitesse. Pasobra bo sa mi ta tende hopi rumores ta wordo papia. Si, informacion ku ami tin ke ta na Vitesse. Oh, asina, ante wega di e baimento di e traspaso pa bai Vesper a kai na awa. Por ta, el a kai den awa, el a pega den pal i sumpiñanan trai montaña. Uhum. I kon para ku ambo, mi ta tin un hopi pensamentu riba e gai Eusenia di Kòrsou ei. E gai goleador ei. Papa? Papa Eusenia. No, Papa ta den Atletico Flamingo. Oh, ya, ya, Nan di ora bal sinta negoshá ku Papa, bal negoshá pa Atletico Flamingo. Bo ta bisa tin un sorpresa pa e homber hom. Sí. Pasobra e bal la pena, bo sa. Ante cay otro e homber. Tin un otro un cay cu ta hunga den Flamingo e ta goleador tambe. Zijn pal? Zijn pal, hom. Ta un hungador di nos. Ah, bo kere trece cas la, pero Zijn pal, el a hunga e wega capaz ey siman pasa ey. Sí. El a hunga. Sí, el a hunga, el hinga gol tambe. Ay caramba hombo. Ata cos tristo cu ta cu mi ta completamente contra Randy. Ke warm up turno aki anto nos presidente a por bisa a peg'é riba nos campeonato aki na Boneiru. Esei si mi ta contra di dje. Ya. Ibi, cuanto bes ke ta sali wenochi? Bon, bo sa mi ta un tipo di hende, mi ta gusta duna yu nomber prome ke nanse. Mi ta prefera di laga e hungadónan demostrá ku nan ta nan ta kompleto i ku nan ta duna futbòl, esei ami ke. Mi ke bisa i mi ke pa tur fanatikonan di bon futbòl bini bin mira pasobra kaminda ku Ibi Serous lanta un ekipo ta toke de belon. Ok Ibi. Manera di Brasil. Aha. Bo a komprende? Ok. Ok Randy mi ta sigui skucha bo, bo tende bo ta hasi un bon trabou. E kos ku ta tristu Randy. Bo sa nos Boneriano no ta gusta aplaudí nos hendenan. Well. Tantu den narashon, né, Randy, di futbòl i tambe e komentarionan ku bo ta duna na Bos di Boneiru, e úniko radio aki na Boneiru ku ta yuda hopi radio aki na Boneiru. Bon, Mi ta Ibi. bai laga bo, Randy. Ok, Ibi. Éksito pa awenochi. Esei ta Ibi, nos a duna espasio p'e papia pasobra awenochi ta Atletico Terra Kòrá kontra Vespo aya den Stadion Antonio Trinidad. Ayer nos a kombersá ku un hoben ku a bisa nos den ATC e ta, e ta un militá den tim di futbòl na di Undeba na Kòrsou. E mena tambe e hungador di Kòrsou i si tas manera e mucha hòmber ke a bisa mi e ta den ATC. E bandanan E ekipo di Vespo tambe ta trahando duro riba Anjo tambe ku posibilidat wak ku nan por haña Anjo di Kòrsou tambe pa bira parti di Vespo. Nos a komprendé poko dia ei nos a ta na un sitio ei nos a mira Edson Frans tambe kombersá ku un un hóben mas o menos bintisinku aña ei tambe ta di segun mi yama Luis esei ta di Colombia. Ku tambe ta na Boneiru tambe. E tin su papelnan pa entrenador. Nos komo di ke ta hunga bala tambe. E ta duna training físiko. Tur e partinan ei bo mira. Vespa den e movishon ei. Nan ta buskando nan hendenan. I Obi Winklaar ku ta e DT awor aki di Vespo tambe ta den hopi expectativa, el a bisa mi cu su hungadornan nan no ta cla ainda, pero nan ta bayendo hopi bon, ke men di training nan ta bay bon, pero falta hopi cos mas pa drecha pa pone, no cu nan no ta bon, nan ta falta un par di cos pa drecha pa yega na e nivel caminda Obi ke tin e ekipo, sigur sigur hunto cu Alcy Anthony tambe. Esei ta di e parti di wega ku tin awenochi. Kopa ABCS, esaki ta di sòftbòl, slow pitch, ku ta bai tuma lugá tambe na Kòrsou i Boneiru tambe ta partisipá den esaki, segun nos a komprondé. Nos wak ta aki nan ta trata aki di Happy Brother, Crush Power, Reds King di Aruba, La Sonrisa, Energizer i The Crush for di Boneiru. Esei ta e tres Ekiponan di Boneiru ku ta bai partisipá den e Kopa ABCS. Bo tin Teremoto di Kòrsou, Sikoza, Dream, Thrillers i Swift di Kòrsou ku ta partisipá i di Sint Maarten bo tin di Controllers i tambe Superstars for di Sint Maarten ku ta bai partisipá den e e torneo Kopa ABCS di sòftbòl slow pitch na Kòrsou ku ta tuma lugá e wikènt di E siman di diesshete di mei, ku ta otro siman djarason, diesshete di mei, ta otro, e Feliciano ta otro long weekend atrobe. Si no, pasobra diesshete ta djarason, djaweps ta dia di risibimentu, di mes nan ta tuma un snipperdag djabièrnè, pasa weekend, hombre ke nos ta un pais ku ta selebrá, nos ta keda selebrá. En de feestende gaan we allemaal ten onder. Juist, bis'é na papiamento wos. Bo ta bisa mi tur ora usa papiamento. Bis'é na papiamento. Pero hulandes ta idioma ofishal. Ah, ok, pero awor ke bo ta bis'é na papiamento. E otro idioma ku boso gusta ei no tin nada di haber akinan, te mester usa solamente komersial. Anto na Bos di Boneiru nos ta papia? Papiamento. Ok, bis'é na papiamento. Bon. Bebiendo, comiendo, bailando, etc. Etc. Festehando, nos tur ta caba na nada. Ey, un aplauso, un aplauso pa Feliciano aki, oh. Para ketu. Traductor completo Feliciano aki ta. E ta papia portugues, papia tur idioma e ta papia pa bo tambe. Anto e ta traduci nan tambe pa bo. No, pero principalmente portugues e ta papia sigur. No, pero ta papiamentu bo ta papia ora no? Natural! Si, e portugues ta papiamentu. Natural! M'a bisa bo tur tempu. Si. Laga nos sigui, laga nos bai wak e parti di beisbòl di Grandes Ligas. Jonathan Schoop di un nada komo pinch-hitter ayera. Sander Bogaerts tambe ta bai di sinku un ku un promedio di dos 63. Ozzie Albies di 5-1 kontra Red Sox. Bo tin Kenley Jansen ku dieseis ponche den 12.2 inning i Jurickson El Patron Profar ku dos home run ayera. Pa den baseball di Grandes Ligas loke nos ta yama na liña? No, ta Robbie ke ke ta mas sabí ku tur hende. Robbie de Jong. Robbie de Jong? Pa tur hende sa ta ke. Robbie de Jong ta hunga mas sabí ku tur hende den mi orea. Si? Si. Ah, nan mester manda e aire. Enton nos tin un otro amigu tambe. Ton a sabí ke e ta subi mas sabí na Boneiru. Bo sa ta ken mi ta papia di dje, no? Si, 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 si. Ah, wèl esei ta. Ora, den e kaso aki ta Robbie. Esaki ta Robbie. De Jong. De Jong, oké. Paso. Ta hunga mas sabí ku tur hende, anto kobarde, pasobra e ker a bai den aire. E ker a bai den aire. Ken e ta ker hasi? E ker a tradusí? E ta ker a tradusí loke ku bo bisa? E ta ker a bai tradusí. Ah, ok. Bo sa laga tradusí no? E ker a tradusí na chines. No, anto recién ta mas sabí ku bo sí. No, mi, e ora ei mi por kos, mi por husga, so mi, mi sa nada e ora ei. Ate awor, ate awor ta bai, awor ta bai tradusí pa bo. Awor sí. Aha. Robbie de Jong, feliz tardi, bo ta den aire. Kon ta, Randy? Te goso Kon ta ku Yankees? Wak, e ta bai bon, nos ta rekuperando bo mes a un ye leshon i pero e leshonnan ta kabando. E ya e e team kere e ta e wi sin siman nos a kaba laba awe mèrdia aki Oakland, anto djei nos a bai pa e kabesante na mesa di divishon ku ta Tampa. Tampa. P'e mañan kuater wega te djadumingu. Wel bon. Nos por kita te kuater fe nan ya nos a bin mas seko. So awor nos nos den bòm. Nos mester den problema i bisa nos den bòm e ta awor dies wega nuebe wega atras pero poko a poko nos a subiendo si. Ok. Lokual ku mi ta bisa e portugues e wor i no antes di mi no ke bai di aire mi no ke di aire pasobra mi bisa e pasobra e no papia di aire a papia eiden. Sí. Mi ta paga un curso pa bay siña papiamento. Ese coco el a papia, ta papiamento. Ta un patuá completamente, un coco completamente. Entonces, mi ta mas sabí mi ta, pero papiamento sí mi ta domina bon. Ah. Ese es abo, well, e papia coi kens, daña nos lenga papiamento bonito que amo. Ah, E bon. loco na ke papia amo. Así, Hey, mi. Robbie. Ayo. Eso boa tarde. Bo, Vecino. esei ta Robbie, pero ke no daña nos idioma, bo. No daña nos idioma, keda papia portugues. Ke mi ta mi ta sostené Robbie, oh. Mi ta bai ku Robbie shen shen, no daña nos idioma, keda papia portugues. Asina, ruman nos ta bin bek, hombo barraketu kosta hot bandi di Paris nei. Na Francia kosta hopi hot. Mira ki ta tur futbolistanan grandi di tur tempu, hendenan grandi den futbol francesnan tur tabata kontra e di kon se yama e presidente di Paris Saint Germain di a e trato ku nan a duna Messi. Tur hende sa Messi di e no ta verleng kontrakt ku Paris Saint Germain, el a bia bai Arabia Saudita, ora el a bin bek nan a strafe. Nan a suspendé, pero el a bai train kaba bek si, djasabra ke fin di siman ki Messi ta e bek riba tereno pa hunga, pero e trato nan tin pari ultra ultra ta ultra e fanatikonan di Paris Saint Germain a hasi bochincha bisa Messi yen kos otro a bai na kas di Neymar bai reklamá kor bisa nan tin ku bai fe Paris Saint Germain tur henter un problema den Paris Saint Germain pasobra Ke asuntu di Messi i tambe Neymar. Kon bo ta trata un hungador miyon di mundu dje trato ki bo ta duna nan? Bo tin duna un tiki mas rèspèt si manera ku un di e e DT di Nantes mes a bisa, Messi bo tin ku trat'é ku rèspèt. Zinedine Zidane tambe a bisa Messi bo tin ku trat'é ku rèspèt. Nos a komprendé ku ta henter un boycott òf ta un chantahe nan a traha kontra Messi, pasobra Messi a kere ku despues dje wega ku nan a hunga, nan ta tin nan dia liber nan manera semper, ora ku nan kabe hunga e djaluna nan nan ta liber, i e tabata tin su plan pa bai Arabia Saudita kaba. Anto ora ke ta den avion bayendo Arabia Saudita e presidente di Paris Saint-Germain, no e DT, Ni e cuerpo di DT. E presidente a dicidi di pone un seccion di training pa Paris Saint-Germain ora cu Messi ta ta den su avion caba pa bay Arabia Saudita. Anto aya banda nan ya Neymar tambe a bisa cu e ta cla cu pa bandona Paris Saint-Germain tambe y esaki no ta cay no a cay den bon tera cerca e ultranan cu ta e fanaticonan di Paris Saint-Germain cu. No ta masha kontentu, aya banda nan polémika rondó di Mbappe tambe ke ta keda òf ke no ta bai. Hey, nos ta mira un kaida grandi lo bai tin den Paris Saint-Germain e próksimo temporada ku ta bin. Nan ta luchando duru pa wak ku nan por kue Champions League. Nan no ta logra, nan no a logr'é i awor aki ku e grandinan mes ta bandonando e filanan di Paris Saint-Germain, kisas lo bira difísil pa nan bai logra un Champions League den futuro. Esei ta henter e polémika ku tin ta drei rondó di Messi ku Neymar aya na Paris Saint-Germain. I mientrastantu Sergio Burget, Sergio Burget, ta koña mi e guy ki toka den Barcelona. Tambe a hasi un yamada na Xavi i el a bisa ke no ta bai verleng su kontrakt, e no ta bai tampoko no ta bai sigui ku Barcelona. Jurek Marchena tende Sergio Burget, ata kon yama e mucha homber ku ta hunga ei den Barcelona, no ta bai verleng su kontrakt ku Barcelona. E tambe ta un di esunnan ku a biaha pa Arabia Saudita. Anto tin Jordi Alba tambe ku tambe ta den tapara pa, hey, Arabia Saudita. Sèn ta drei aya banda nan ku tur e konei. M'a komprondé ku e tim ku probablemente lo bai buska Messi. No tin nada konkreto ainda si, esei Messi su tata mes a bisa tambe ku no tin nada konkreto, nada, no ta tin ningun negosiashon pa ku kiko Messi ta bai hasi. El a bisa ku ta despues ku Temporada di futbòl na Fransia kaba, anto e ora ei Messi ta bai disidí kiko ta su futuro pa loke ta trata futbòl. I dja e bandanan nos a komprondé ku e ekipo ku ta rival di e ekipo di Cristiano Ronaldo na Arabia Saudita, e ekipo rival di ekipo di Ronaldo, a proponé, tende ya shownan. Un kuente un kuatershen pa sinku shen miyon dòler pa Messi forma parti di e ekipo. Ke men di nan a proponé, nan a bent'é, pero no ta tin negosiashon, no ta tin nada. Tanto pa un temporada, e e shownan, wao hambo. Ta raketo, Jurek Marchena bo a tende? Haan. Anto. Sergio Busquets tambe di Busquets ta con amiga di Barcelona y pasobra mi ta Barcelona mi conoce un jugadornan masha bon tambe a duna ok na Xavi el a bisa Xavi ke no ta sigui mas cu Barcelona y awe den curso di dia a keda pa participa na e hungadornan di Barcelona tambe kende ke pasobra tambe ta caminda pa Arabia Saudita asina. Manera nos sa ku Qatar ku Arabia Saudita no ta masha bon, anto mi ta kere ta p'esei mi e presidente di Paris Saint Germain a trauma ni un chake pa Messi pasobra den e klausula di di e kontrakt ku Messi tin ku Paris Saint Germain tin e parti di disiplina ku kiko ku bo por pèrdè si bo si bo no komportá bo bon bo por pèrdè e parti ei. Anto nan a bin e wega ei pa komo si fuera ku Messi a violá e punto ei di disiplina di bandoná Francia y bay Arabia Saudita anto lo ga. No. Nan a buta trainen net ora ke ta ta den avion p'e bay. Mientras tanto Messi a pidi disculpa tambe dilanti tur su hungadornan y el a participa na e trainennan. Neymar tambe ya tur nos sa e ta lecciona e no ta bay mas e temporada aki y Probablemente of pa 100%, of nos bisa 99.9% ke no ta bai sigui ku Paris Saint-Germain tampoko. Un dje timnan ku ta interesá den Neymar n'e momentonan aki ta Manchester United aya na Inglaterra. I asina ta loke ku nos por bisa bo tambe di e parti aki. Ayera tremendo wega di Champions League, Real Madrid kontra Manchester City. Wega keda empatá, e gol di Real Madrid a wòrdu anotá pa e hungador ku ta e hungador wow ku ta hasiendo furor den futbòl na Europa n'e momentonan aki ku ta Vinicius Junior ta esun ku a skor e promé gol pa Real Madrid i despues tabata Kevin De Bruyne den un hugada polémika a empatá e wega pa Manchester City na momento ku ta tin un polémika sigur di parti di Ancelotti pará na kantu a bisa ku e bala a sali for di for di tereno. i drenta ora ku e bala sali for e tereno despues hugada a sigui Vinicius a reklamá i pero e hugada bai bai bira gol anto ku tur e kon nos ta bisa nan var ku tur e konan ku ta tin ei nan no a detektá ku e bala sali for e tereno i kamaranan 3D. Na for di Qatar a mustra, tende ya, for di Qatar, ke menor na bai wak e sistema di 3D ku kiko ku tur e konei pa mira, bo ta mira klaramente kon e bala a sali for di tereno di wega i e hugada ei a bira bè e gol ka empatá e partido tambe. Anke ku ami ku a mira e wega tin ku bisa ku e hungador Camavinga di Real Madrid a a ku e bale e por hasi otro kos ku e bale. El a bai hasi un kambio ku a bai resulta nèt riba pia di e hungador di Manchester City ku a bin e pase patras pa Bruyne, De Bruyne, Kevin De Bruyne i Kevin no a pordoná. Un tremendo fusil el a manda riba Courtois. Ku ta nada mas sin ta tin el hasi su esfuerso si pero e por a yega e bali. Meskos e gol di Vinicius Junior tambe ta ta un tremendo hugada entre di e hungador Camavinga y Vinicius Junior. Camavinga haña un bala serka e hungador den nan tereno. El a ve ku velosidat subi bai, el hasi un bon pase pa Vinicius. Vinicius ta laga e bala sigui kore bin kai riba su pia drechi i manda un fusil riba e portero Ederson di Manchester City. Ke men wega interesante, empatá, otro siman nan dos ta hunga, otro siman djarason dia diesshete nan ta topa otro den e wega desisivo pa wak kua di nan ta bai hunga e gran final di Champions League. I awe tardi ta toka turno na e dos Milannan, e dosnan di Italia, Inter di Milan ta bai topa AC Milan awe tardi na Italia den ta San Siro Stadium. Areketo. Ami ta AC Milan mi ta. Sí, ami ta AC Milan mi ta di hopi hende no ta sa pero ami ta AC Milan for di diesnuebe ochenta i ocho tempu di Van Basten, Ruud Gullit ku Rijkaard nan aki. E di e tempu ei komo mucha mi a wak nan hunga mi a bira Manche mi a bira AC Milan mi a keda AC Milan te asta dia djawe pero ya nos a tin un par di aña off. Awor ki nos ta den Champions League ku posibilidat di yega final, anto boka ketu ketu sinti ki nos ta bai kana yega final. AC Milan awe nochi kontra Inter di Milan awe tardi, tres ora wegi ta. Aya nan ta nochi kaba. Esei ta di parti di futbòl ku nos a trese pa bo. Nos mira, eh eh, minüt nan bai lié wea, mi papia nada. Anto minüt nan a kore masha lié mes tambe. I nan nan su aki ku mas nos tin pa bosnan. Los Angeles Lakers y Miami Heat a bolbe gana den esaki ta den basketball na Merca. Nos mira e desaroyonan cu tin kinan. De NBA di e temporada di e aña aki a continua djaluna ultimo cu dos encuentro di e semifinal di Conference di Oost cu West. Den e conferencia di Oost e ekipo di Miami Heat a gana ekipo di New York Knicks Na un skor di shen nuebe pa shenti unu, e estelar di ekipo di Miami Heat, Jimmy Butler a anota bintishete punto ku seis ribònt i kobra dies asistensia i su kompañero Bam Adebayo a anota bintitres punto ku e diestres ribònt i kobra dos asistensia. E point guard di e ekipo di New York Knicks, Jalen Brunson a nota 32 punto, cobra 11 asistencia y cue cuater rebounds. Y Los Angeles Lakers a gana e ekipo di Golden State Warriors. Y nos mira Miami Heat di Ryan Martin a gana, Los Angeles Lakers tambe gana Golden State Warriors. Mi sa ta son doggy dog nan ki tambe ta un dje team nei. Asina esey ta den basketball. Aya na Merka den e parti final tambe den playoffnan final ku tin. Na Kòrsou tambe nan ta informá ku dia diesnuebe di mei e direktor tékniko di e selekshon di Kòrsou lo anunsiá e futbolistanan ku lo keda wòrdu konvoká pa e próksimo kompromisonan pa e selekshon di Kòrsou di futbòl. Ku nan preparashonnan pa e weganan. gasta, nan bira keshi, nan bira nada, pasobra nan ta di Bonaire Tire and Service Auto Parts Center BV. Serka Gami, su number di telefòn ta 520 43 06. E ta situá riba Kaya Corona. Hey, bo telefòn a daña? Bo Samsung, bo iPhone, bo iPad a daña? Ta un kaminda bo tin ku i be. Esei ta na iFix Technology. iFix Technology einan nan ta drecha bo telefòn pa bo lei keda lik lik nobo nobo, anto zonido ku bo ta tende ora nan hende papia ku bo no zuiver zuiver. Bo ta djis yama Sophie na 786 33 33 bis'el e telefòn ta traha, bo ta kore i bele na Sci-Fi Technology. Bo sa unda e ta keda? E ta keda pariba di kas di Pachi, no den Pachi, pariba di kas di Pachi tin un par di container, yega parker bo auto einan, ora ku e señora puntra bo ta unda bo ta ta, bo auto ta para einan, bis'e no, ta telefòn bo bai drecha. Bo mira ku e komunikashon entre nos dos a bira mas mihó, pasobra ta Sci-Fi Technology a drecha nos telefòn. Rocargo Logistics Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. Y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atende pago di tur bo gastunan di ABV, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gastu ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lihe. Nan ta situa na Caya Industria 12, telefon shete diesshete ochenta i nuebe bintidos, email info at rocargo dot com. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin e Tucson nobo nobo riba mercado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di bei. Valentina, bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter, Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita? Tung Fong Store. Mas cu claro, no lubida cu Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur cos cu bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin machine di cose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven deks, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Comunion. Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un cru na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market! Bonaire Grill, Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi, pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mes sa, bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki, hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper, bo a tende? Meijers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meijer. Bo ta haña nan na 770 88 09, Kaya Tambú 10, Seabirds 5A. Bo mester di kasnan pa hür, bo mester tambe di kantor pa wòrdu limpiá, dagopvang, kas, apartamènt, pasa libremente na Meijers Mathia BV, Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meijer. No lubidá di yama nan na 770 88 09. Meijers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente serka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kantu di awa. Serka Egon bo ta haña bo ku juicenan di lamunchi, juicenan di tamarijn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di 5 or òf serka Egon Manuel aya na kantu di a playa. Egon! Silvam Cargo and Services. Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silveri na 701 3322. Gerald Silveri t'ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silveri su Bobcat i su pick-up nan t'ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and More, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno i nan, e ta bon, hopi bon, e ta kome bon. De truck riba malecon koló bèrdè tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momento ei. Bo dilanti! Nan ta di bra bra vrum vrum, b'a pidié. Bra bra vrum vrum, kos ta kla. Pastechi kòsna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he eh. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, b'a pidié. Bra bra vrum vrum, kos ta kla. Habrí di djaluna pa djabièrnè for di 6:15 di mainta te ku 10 or di mainta. Ku e tremendo pastechinan i Johnny Cake nan. I riba djasabra habrí for di 7:30 di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di 6 or di atardi te 11 or di anochi. Ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn 795 2899. Ya bo sa, ta Pastechi and More. Nan ta di bra bra vrum vrum. Wak mi, wak mi. Ay, wak mi den mi kara. Ay, t'ami ta papi Sandy. Ay, wak mi den mi kara. Ay, t'ami ta papi Sandy. Ay, si bo ke. Ay, wak mi bon. Ay, den mi kara. Ay, t'ami mes. Ay, papi Sandy. Ay, papi Sandy. Yama mi numa. Ay, na mi number. Yama mi numa. Ay, na mi number. Ay, si bo ke. Ay, wak mi bon. Ay, den mi kara. Ay, t'ami mes. Ay, papi Sandy. Ay, papi Sandy. Yama mi numa. Ay, na mi number. Yama mi numa. Ay, na mi number. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason dies di mei. Awe, manera mi a bisa ayera, nos tin den nos programa e coordinador di e manifestacion di djabièrnè awo, cu ta señor Angelo Vrolijk. E ta acompaña pa señor Ewald Abdul, consehero di AFBW. Pero ku tambe ta hopi enbolbí den den e trei kortina den e preparashonnan pasobra nos ta a mi nos ta e generashon bieu ku tin ku pasa e batuta over di e generashon nobo i nos ta duna kaminda nos por duna nos konsehonan kon e no duna konseho riba nan desishon si ta keda di nan. Awe mi ta esun ku ta e papia ménos nan ta e papia mas. Despues di mei ora mei ora cuarenta minuut nos lo habi programa pa bosan haña oportunidad di intercambia cu nan. Pero e prome mei ora definitivamente definitivamente nos ke duna oportunidad pa den un forma trankil nan splica E motibu di e manifestashon, pakiko e manifestashon, dikon e manifestashon ta bai, ki ta e meta di e manifestashon, kiko ke logra kuné, ta kos ku bo por logra awe pa mañan, pero en todo kaso ku ta un punto ku ta hopi importante pa abo ku ainda ta duda pa ta djabièrnè huntu ku nos, kisas awe bo ta haña nos ta pasa bo riba e strepi i bisa bo bo tambe mester ta solidario den e lucha aki. Bon tardi rumannan, Angelo bon tardi, bon tardi Ewald, bon bini serka nos. Sí nochi, kon a bai? Pa di prome lugar mi ta pidi danki pa e spasio den bo programa i tambe pa nos por informa mane ku nochi ta bisa e pueblo di Boneiru tokante di e manifestashon ku tin djabièrnè aki 12 di mei komo meta pa nos ta solidario pero tambe e parti di soshal minimo. Hopi hende podise ta puntra nan mes oke kiko ta soshal minimo. Soshal minimo ta e parti eigenlijk ku ta e base ku nos mester di nos sistema pa por asina regla e parti di minimumloon pero tambe e parti di subida pa penshun, onderstand, pero tambe e parti mas prinsipal no lubidando un ehèmpel mi ta duna Bopec. Tin hende tin 30 aña ta traha na Bopec di djawe pa mañana a pèrdè nan trabou. No tin nada reglá den lei ku ta supsidiá òf wèl yuda e hendenan aki pa nan por paga nan kas, nan awa, nan koriente, kòrda tur eseinan si nan ta gastunan ku si ta sigui kore na dado momento i ta pone ku hende ta haya nan ta bai mas atras di lokual ku eigentlik nos ta kaba. Pa diestres aña largu eigentlik ora ku nos ta bai over na. E parti munisipio hulandes laga nos pone asi, nos ta nos no ta Boneiru so, bo tin Saba i Statia tambe ku a kai den mesun gremio aki ku nos a wòrdu primintí òf eigenlijk e ta un laga nos bisa no primintí pero laga nos pone manera ke ta e ta un derecho fundamental pa nos haya un soshal mínimo. Esei ta reglá un kos reglá den Grondwet, bo wak den artíkulo 20 tambe, ta geef aan ku nos tin ku wòrdu tratá igual, anto sigur riba parti di di parti soshal. Dus esei ta lokual ku Hulanda a a neglishá nos islanan pa diestres aña kaba. Pues den pasado tabatin diferente rapòrtnan tambe ku a wòrdu trahá, dus entre otro Nibud, rapòrt Spies, tabatin Regioplan. Ku ta a duna klaramente di konosé ku e situashon na Boneiru, e kosto di bida vooral, ta asina halto, mirando e entrada ku hendenan tin, e sèn no ta yega. Esei ta un echo. Dus ki ta trese kuné? Dus bo ta trese kuné tambe ku bo ta yaba ku. No, no, mi aki ta buka kamara. Ah ya. Si, kiko ta trese kuné? Ta trese kuné ku hendenan ta haya nan ta traha dos trabou, tin ora te hasta tres trabou pa nan por sobreviví. Bo ta yaba bia ku mamanan soltera ku no tin no ta na kas, ku nan tin ku traha, dus nan yunan ta wòrdu neglishá, no tin struktura, dus a konsekuensia ku yunan tambe ta bai den mal kaminda, pero tambe e kuminda, e kumindanan ta asina karu na Boneiru ku hende no por kome saludabel manera mester ta. Anto esei ta pone tambe ku tin hende te hasta un be pa dia nan ta kome. Pero esei ta pone tambe ku na skolnan muchanan no ta por konsentrá, no por move manera mester ta i nan ta mira tin ora e mama ta struggle, podisé nan tambe ta bai den mal kaminda, laga nos pone ta sinsero, podisé bende droga òf whatever, kosnan ku no ta kuadra pa nan tambe por trese sèn na kas. Dus i ta asina tin asina hopi kosnan ku ta trese kuné. Pasobra nos no ta wòrdu atendí manera debe ser. Anto dor di esei, na binti 22, desèmber binti 22, Onkubon a lanta a kuminsá ku un kaso kontra estado di Hulanda pa nan atendé e parti aki pasobra e ta un derecho humano. Dus esei ta e lokual ku dor ku Laga nos bisa Hulanda no ta atendiendo ku nos e parti aki a kuminsá. Nos a wòrdu aserká pa wak ku nos por koordiná, yuda koordiná tambe e manifestashon aki, mirando ku nos a organisá un kaba aña pasá dia sinku di mei, ku a logra subi sueldo mínimo, a logra e penshun, ònderstand. Dus el a yuda en bèrdat, dus nos ta mira ku el a hasi efekto, pero esei ta un kos parsial. Dus awor ki lokual ku nos ta bezig ta bogando p'e ku ta e soshal mínimo, ku ta un kos trobe mi ta trese dilanti, un kos ku ta den lei, pa bo tin un base i djenanan si tin adaptashonnan, kòrda si tin inflashon, a kosto di bida bira mas karu mes, esei tambe mester wòrdu adaptá. Ke men esei ta eigentlik e motibu prinsipal. Pakiko nos ta manifestando djabièrnè aki den solidaridat pa Boneiru? Un punto ku a hala mi atenshon ta ku, m'a bis'é ayera tambe, mi ta puntra bo, ku e bia aki bosan ta purba di forma un koalishon mas grandi ku ta solamente sindikatonan. Sí, esei ta korekto, Nochi. Mirando ku esaki no ta bai pa sindikato so, Ora sindikato ta ta para pa miembronan ku ta ku ta parti di sindikato ora ku tin kosnan ku no ta kuadra pero den e kaso aki nos papiando di e hende, e ser humano. Dus pa mi mes tambe ta forma parti di un sindikato, mi ta den e sindikato di polis, dus nos tambe ta representa nos miembronan pero nos ta mirando esaki ta un kousa pa e pueblo, pueblo di Boneiru. Dus i atrobe nos tin ku come up huntu e koalishon, e parti koalishon ku nos ta trese dilanti ta ku nos tin Unkobon den nos banda, nos tin organisashon di Greenpeace tambe ku ta den nos banda, nos tin Voor Veertien ku ta organisashon di Hulanda, nos tin partidonan politiko tambe ku ta para tras di koki pasobra den nan temporada di elekshon. Nan a duna na bos halto i klaramente raspá bisando ku nan tambe ta boga pa esaki bira un realidat na Boneiru. Dus e ora ei konhunto, huntu ku werkgeversnan tambe, nos a sinta huntu, nos a bisa hepa. I no lubidando e parti sindikato nos tin Saba i Statia tambe, ke nos a krusa frontera, so mirando ku ta nos hermana islanan ta, nan tambe ta pasando den dekadensia. Dus nos tin nan tambe ku ta. All for One di Statia y nos tin di Saba cu ta Suploa cu ta Ludwina. Dus conhunto pa bo mira a uni forsa. Bo tin mas? Acogida di mucha. Acogida di mucha, exacto no. Nos tin e kinderopvang tambe cu ta para firmemente den e parti aki mirando cu nan tambe ta mirando e situacion cu no por mas. Dus. Wak, una bes ku bo ta uní, ku bo ta un grupo grandi asina, ta ta un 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 vos nos tin ku sali kuné i demostrá ku, epa, esaki no por mas pa Boneiru, pa nos siudadanonan, nos tambe mester por kombibí i biba un bida desente. E manifestashon ta bai ta un manifestashon pasífiko? Sí, sí, korekto. E ta un manifestashon pasífiko, dus, pero ku meta sigur fihá riba e parti solidaridat. Pero e parti di social minimo, dus esey ta e meta finalmente. Manera mi a geef aan, aña pasa tambe nos tabatin un manifestacion pacifico por estilo. Dus e ta den mesun cuadro ey aki e ta bayendo, dus nos ta sali fe rotonda di Van der Tweel, nos ta nos ta haci un peticion pa e hendenan bin enan na mitad di cinco, pa mitad di seis nos por sali fe djenan. Anto nos ta koe laga nos bisa e ruta di karnaval, mane ku hopi hende den pueblo konosé. Òf si manda di dui ku chana tambe. Korekto. Dus, dus den direkshon di retorno di Sabana, bai banda di stadion, di stadion pasa banda di postkantoor anto kaba kulminá na bestuurscollege. Anto enanan automaticamente nos ta bay tin tambe oradornan cu ta bay trece nan puntonan dilanti. Nos ta bay tin nan di di Unkobon cu a lanta caso contra estado di Hulanda. Nos ta bay tin USIBO sin sin laga esey afo cu ta nos ta esunnan cu tambe a yuda coordina sigur e parti aki. Tambe lo duna su palabra y tambe hendenan cu ta pasando den ta experienciando e situacion real manera ke ta cu ta struggle dia pa dia. Pa nan tambe por trese nan punto dilanti i mi ta kere ta nos tur ta den un lucha, nos tur ta den un dekadensia anochi. Dus nos mester ta sinsero ku otro. Hopi hende lo puntra manifestashon, bo sa tin permit? Sigur sigur. Wak, nos a no ta prome bia nos ta organisa un manifestashon, dus nos sa e kamindanan ku tin ku kana, bo tin ku pidi permit. Mi tin ku bai na gezag, pa gezag por aprobá e parti aki, pa e ta na altura tambe di ke se trata e dia ei pa tur kos por kana nèchi, tur kos por ta nèchi reglá i pa asina ei pasifikamente, hustamente nos por trese nos punto dilanti di nos malkontento. Oke, ke men e pèrmit tambe ta reglá? Pèrmit ta kla kaba, tur kos ta in place. Pueblo ta bon informá? Pues, te asina leu ku ami sa ku kon e manera ku nos a koordiná e parti aki, nos tabatin e komunikado ku a sali djaluna. Tin ta tin tres komunikado di mi mes persona tresiendo un hasiendo un yamada na tur famia na Boneiru. Nos tabatin Ewald Abdul tambe ku sinta den mi banda a a hasi un yamada na esnan di penshun. Pasobra esei tambe ta un grupo basta grandi i ku tambe ta pasando den Situacion basta ferfelo, mirando cu nos tur ta paga belasting, nan a paga, nan a contribui cu e sistema aki tur tempo, pa nan ta pasando asina. Y tambe nos tin Daisy Coffie cu tambe a trece su preocupacion, laga nos pone asina dilanti, dus yamando, haciendo un invitacion na e pueblo, pa e pueblo tambe t'ey. Locual cu nos a haci tambe den corant, tambe e front page a sali e parti e lucha pa Boneiru, Ku ta ilustrá tambe informa ta duna tur informashon di ke se trata, pakiko e lucha, pa si hopi biaha hende no pa no ambruha den sosial minimum minimo òf minimum loon, dus esei ta un kos ku mester tene distinshon den dje. Anto tambe nos a bai den barionan, nos nos ta hopi aktivo lastu dianan den barionan, hibando foyetonan pa asina hasi un invitashon den hendenan. Nos ta bezig awoki coordinando n'e snacknan tambe ke men pa e ta bisto, acerca hende, haci nan consciente. Si ta hopi importante concientisa e hende pakico e e lucha aki ta y y wak si bo ta den un situacion bo ta bisa bo sa ami ta mi ta mi ta biba bon asina aki entrada cu mi tin Ami tin mester di nada. No, e ta bai p'esei tene kuenta ku e kos siudadano ku si ta pasando den den e lucha kada dia di nobo. Anto es mas di mañan ku bo tambe kobra penshun, si nos no atendé e kosnan aki bo tambe ta bai haya e gòlpi di penshun di mañan paso ta ta di di malu pa peor nos ta bai a dado momento si nos no pone un paro na e kos aki. Anto atrobe manera mi ta bisa e ta un derecho fundamental ku nos tin. Dus no ta un limosna nos ta pidi, nos tur ta paga belasting i e ta un deber ku nan tin den nos direkshon. Ben, boso a traha bon informashon, kampaña di informashon ta hopi fuerte i e ta siguiendo ketu bai. Korekto. Radionan, spòt, etcetera. Te asta tin rueda di prensa nos tabatin djaluna pa informá e pueblo. Nos tin tambe den di parti nos sin deskartá e parti di latinonan ku ora nos tur nos ta papia di no diskriminashon dus nos tin ku tene kuenta ku ta tur hende ta den e boto den e barko aki aangezien no ta importá ki religion bo ta ki rasa bo ta nos ta hende ta hende ta e prinsipal awe tambe nos tabatin un otro Kolega ku ta Carlos tambe a papia na Alfa pa asina pa e por e por spreek aan, e por trese informashon, konsientisá e pueblo latino. Anto asina ei djasabra mi mes persona ta op de klippen. Kon holandes europeo ta ta kombibí ku e kos aki? Bo sa nan tambe ta sinti e e e inhustisia. Nan tambe a trese dilanti ku esaki no por mas, e ta inhusto i no kere ku e E hulandes ku ta bin aki na nan, nan tambe tine duru. Hopi di nan ta bisa, no, nan tine mas mihó, por esei, pasobra nan tin sèn, kos asina, no, pero nan ta mira e abuso ku ta tumando lugá aki na nan. Dus esei ta bai, ta, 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 netamente ta esei ta lokual ku ta tumando lugá i nan tambe ta bisa esaki no por mas. Eigenlijk, bon ku nos a trese dilanti paso ta asina ku na Hulanda, e staatssecretaris na dado momento a wòrdu. Aangesproken, of mihor bisa nan a hala su atencion, anto ken nan a hala nan atencion cu ta Eerste Kamer, Tweede Kamer, mensen, rechten van de mensen, ombudsman, kinderombudsman, dus Raad van State. Raad van State, dus nan FNV. FNV, si. Nos coleganan na Hulanda. Nos coleganan na Hulanda tambe, corecto, cu tambe ta para solidario den nos banda. Dus pa bo mira ku lokual ku staatssecretaris ku tin añosnan ku raportnan ku a sali i keto bai bo ke bisa no, bo ta bole laga un raport awor ke bin wòrdu hasi dor di Glenn Today, Komishon Glenn Today. Pero kuantu raport mas bo tin ku bai saka? Ku tin kuater raport kaba ku ta splika bo presisamente kiko ta e situashon na Boneiru. Anto I Saba i Statia. I Saba i Statia. I es mas, nos ta awor ki sinku aña mas despues ke men e kosto di bida ta keda subi dus. Al final, staatssecretaris ta para riba cu no, esey ta lo bay bira un onderzoek, lo bira un punto di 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 conversacion politico, anto despues nos lo wak cu den binti 25 nos lo implemente. No, esaki no por, shownan. Esaki no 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 ta aceptabel. Ke men e presion ta biniendo for di diferente direccion cu ey, e koki mester wordo poni awo. Ewald, un tardi bo tambe bon bini. El a bisa ku den djaluna bo tambe a manda i mi tambe a tuma nota di dje un komunikado ku bo ta hasi un yamada riba e gremio ku abo ta representá lòs for di echo ku bo ta un ko-fundador di sindikalismo, trahadó, pero spesífikamente bo a hasi un yamada dramátiko riba e 2000 i piko kontra 3000 i piko penshonadonan na Boneiru, Saba i Statia. Bon nochi, masha danki pa e invitashon. Mi ta gradisí tambe direktor di Bos di Boneiru, anto ami komo konsehero di ABV i tambe fundador di e promé Federashon Boneriano, no por keda ketu mirando kuantu abuso ta pasando na Boneiru aki pa loke ta trahadónan ku no por biba ku un penshun ora nan ta haña solamente un penshun di SVB. Tende aki laga mi duna un simpel ehèmpel. Ami Ewald Abdul a traha pa gobièrnu, Ewald Abdul tin su penshun di gobièrnu i Ewald Abdul tin su penshun di SVB. Pero mi problema ta ku tin 40%. Di hende, siudadano na Boneiru ku ta biba den pobresa, pasobra e penshun, e ònderstant ku nan ta risibí no ta yega. Anto promé ku mi sigui, ku mi kontinuá, di kurason mi ke manda un fuerte aplouso pa Kobre. Ku ta Rafael Santana. Ta kobre yama? Ami ku ne ta yama otro kobre. To mi ta bai splika dikon. No, awor no. Pero e si sa ta dikon mi ta yam'é kobre. Anto mi ta aplaudí ku el a hasi un yamada riba tur latino. Alabes mi tin ku aplaudí e peruano tambe ku a hasi un yamada riba tur su siudadanonan peruano pa partisipá den e manifestashon pasífiko kaminda bo por bin kon ku bo ke bistí, pero tur kos lo tin ku kana na òrdu. Anto mi por bisa, it is now or never. Loke mi ke trese dilanti ta e situashon ku awe nos ta na aña 2023 ku nos ta den, ta nos representantenan di pueblo, Nos politiconan a hinca nos den e chucumpé aki. Ami Ewald Abdul si mi tin coy bisa mi ta bisa bo stret y mi tin nada di perde. Den e caso aki e discrepancia, e desigualdad, e apartheid el a cuminsa fo'i 2010. Mi ta duna un simpel ehempel. Sint Maarten ta konsistí di un parti franses i un parti hulandes. E parti hulandes semper nos ta ten moneda florin, anto e parti franses ta tin su parti di euro. Awor si bo mira Francia, di cual e parti frances ta forma parti di Francia. Nan ta usa e moneda euro. Anto mi pregunta ta, ora mi papia ku tin desigualdat ku e sistema ku e gobièrnu di Hulanda a pasa over pa nos moneda, mi ta bisa ta dikon nos no ta na Merka? Nos ta dependé di turista merikano ku ta paga ku valuta merikano, ku ta US dollar, pero ta dikon a skohe pa nos tin e moneda dòler. Ora nos na Hulanda tin euro. Ki ta e motibu? Fo'i einan mi di something is wrong. Anto mi no ta komprondé ku hendenan ku sa mihó ku ta den bankario tambe por a trese dilanti ku preferiblemente mirando ku e moneda di pago di sirkulashon na Europa, den e kaso ku eksepshon di Inglatera, ta euro. Nos ta forma parti di Hulanda, nos tin un pasport hulandes. Anto ki ta mi problema pa loke ta e minimo sosial? Anto mi ta bisa ku a yega momento, anto mi a bisa wori tambe, it's now or never. Anto p'esei m'a saka e komunikado pa hasi un yamada riba Tur penshonado nos nos ta riba 3000 hende ku ta koba penshun. Anto mi ke spierta tur e amtenarnan tantu di RCN òf esunnan di openbare lichaam, èks gezaghebbernan, èks deputadonan, èks politikonan ku tin hopi benefit pa loke ta penshun di bes etsetera etsetera. Demostrá bo solidaridat ku e 40% pasobra nos ta un pueblo uní, anto no por ta asina ku ami tine bon, anto mi ta give a damn pa e 40%. Anto p'esei mi ta kontentu ku esaki ta e segundo manifestashon pasífiko, anto mi por bisa ku nos tin asta aporte di FNV, ku ta e sentral di sindikalismo liber na Europa, ku tin dos miyon miembro. Nos tin Greenpeace, ku ta pará huntu ku e lucha aki. Alabes, Hulanda bin ku e nòmber di bes, ku ta Bonaire, Saba ku Statia. Pa Kòrsou el a bin ku kas, ku ta Kòrsou, Aruba, Sint Maarten. Cual legalmente no ta existi, anto mi por bisa, mi ta aprecia cu e bia aki tin atencion rond mundo mi por bisa, anto mi tin cu gradici tambe e partido politico Movimiento 21 cu Daisy Coffie na cabes cu tambe a hasi nan esfuerso pa repartí foyeto, pasa kas kas, te pa ayo mainta tambe m'a mira e señora Yanga, ku ta yu di defuntu Jan Wanga, den mi hanchi kasi ta hinka foyeto tòg tambe den brievenbusnan. Anto mi tin ku bisa ku mi mensahe. Komo penshonado, na promé lugá mi tin ku bisa, nuebe aña largu mi tabata presidente di Grupo Gracioso Uní 60 Plus di Nikiboko, ku no ta konsistí di solamente 60 Plusnan di Nikiboko, nos ta tin di Tera Kòrá ku ta forma parti di nos, nos ta tin di Noord Saldea, nos ta tin di Playa. Anto mi ke hasi un yamada di kurason, rumannan. It's now or never. Bosnan tur ku ta sintá den e trabou, den e komishon di trabou di e 60 plus nan e paso nos no ta risibí ningun sentavo. Niun di bosnan no ta haña. Nos ta hasié pa yuda e 60 plus nan. Ma si nuebe aña, un dado momento mi a bisa ta basta, pero mi yu muhé ku sí a keda den dje, Hunto cu awor ki mi por bisa Emanuel Liber ta presidente, anto nos tin tambe e señora di anterior ley cu ta Raimunda. ku ta tesorero, mi ke hasi un yamada riba bosnan huntu ku tur e otro organisashonnan di 60 plus pa demostrá solidaridat djabièrnè awor pa nos manda un mensahe loud and clear pa kabinet Rutte ku awosi ta basta. Nos a warda 12 aña, anto p'esei a yega momento awor aki. Pasobra wak un otro ehempel ku mi ta duna. Nos tin Rubiano, nos tin Yu Kòrsou, nos tin Boneriano, nos tin hende di Sint Maarten, Saba, Statia, ta biba na Hulanda. Pero nan tin tur e derechonan igual ku e makambanan òf e hulandes europeo ta haña pa loke ta e leinan sosial ku gobièrnu di Hulanda stipulá. Nan tin e mesun pasport ku nos. Nos ta forma parti di Hulanda, Boneiru, Saba ku Statia. Dikon mester tin e desigualdat aki? Dikon e diskrepansia si hende boneriano, e rubiano, e antiyano biba na Hulanda si ta haña tur e kondishon sosialnan. Pueblo boneriano, lanta for soño, saka bosnan konkushon ku e lokual ku ta pasando ku nos ku ta forma parti di Hulanda ta basta. Anto ban manda un mensahe pa politikonan di Den Haag ku awosi nos no por keda soportá e abuso di e 40% di hendenan ku ta biba den pobresa. Anto ora bo wak preisnan, lastimamente ku mi no ta den Fundashon Tienda pa Konsumidó mas, pasobra hende no ta ta gusta mi pasobra ami si ta rebusá i mi ta sali na defensa di e konsumidó bonriabel. Pero awor ke nos tin un tuse ku handhaving ku no ta kontrolá preis. Antes bo ta kumpra un keshi pa 30 dòler, un keshi henter. Awor bo ta paga pa un kwart keshi 11, 12 dòler. Ora bo wak un bòti pinda kas, Peter Pan, bai wak kuantu e ta kosta. Un kai webu, ta unda nos ta bai na Bonaire aki? Pueblo, mi ta haci un yamada di curason riba tur ambtenaar. Tambe mi ke haci un yamada riba tur doño di trabou. Y mi ta cuminsa cu mi suego Gerald Ellis, pa sikiera laga bo trahadornan stop di traha cinco or di atardi. Danki. E delaste mi ke konpa na dje. Dunadornan di trabou, unda nan posishon ta den e henter e kos aki? Bon, nos tin e dunadornan di trabou tambe ta para firme riba e parti aki. Dus manera nos tin e asosiashon di opvang mes, ku ta mas ku di 30 organisashon ku ta laga nan trahadónan bai kas mas trimpan ku ta tres ora e dia ei. Pa ki motibu? Pa nan tambe por haya chèns, pa nan tambe por ta presente na e manifestashon. Boso a hasi un yamada na e otro doño di trabou? Nos a hasi un yamada. Salt Company, Nos tin, nos a manda pa Business Federation Bonaire. Be organisashon boso? Organisashon mes, si. Pero bo ta, boso a hasi un yamada na e dunadó di trabou tambe, ku no kisas no ta afiliá? En general? En general nos nos ta hasi nos ta hasi un yamada awoki tambe eigenlijk pero mi ta kere lo ta bon en berdad pa nos wak kon nos por haya e parti ey pa e otro doñonan di trabou awoki ta mas doñonan di trabou ku ta asosia Doño no, dunadó di trabou. Dunadó di trabou, si, dunadó di trabou, korekto. Ku ta asosia huntu ku nos awoki. Dus bo a misa e Bonaire Business Federation, bo tin esun opvangnan, dus bo tin diferente hende ku ta. Nan ta positivo. Nan ta positivo derover. Pero en general bo san ta pidi tambe natural. Sigur, sigur. Duna mei ora liber. Duna nan mei ora pa nan por yega. Pa nan por yega un tiki mas trimpan, pa nan por haya chèns tambe, pa nan tambe por presensia e parti aki, pasobra e ta, no ta pa e trahadó so, pero e doño di trabou tambe al final tambe lo haya un yudansa riba e parti pa por paga nos hendenan. A manera debe ser. Ok, ke men nan tambe ta den dje. Korekto. Bo, bo ta hasi un yamada kada be na ambtenaar. Pakiko? Sa, nochi dan yo ta papia ku e persona. Mi kier sa ma mi ruende mes no le chali anto mi a drenta wori. Mi no sa ku ta pa bin hasi yamada pa e nan bai vota, ne ku ta pa bin sosode nos. Ta bèrdat, ta chali a drenta aki. Chali, e ta seka aki. Charlie bon tardi. Bon tardi compañeros. Charlie, cuanto aña bo ta presidente di APFO? Bueno, mi tabata nuebe aña presidente di APFO y mi tabata un di e fundadornan di USIBO, di cual mi a keda por lo menos cinco aña como presidente di USIBO. Mi ta corda na 2017. Tabata tin un akshon grandi na Boneiru kaminda tur sindikato a sostené empleadonan públiko i tur otro empleadonan ku tabata kai bou di PCN. Kaminda ku tabata tin e menasa ku ta bai kòrta bai kòrta den penshon pisá. A yena stadion riba bou tres kuater dia di akshon den Parke Wilhelmina na Hapvosgebouw. Kon bo mester mira e bida aki? Komo ex presidente di APFA. Bon, mi por bisa ku e akshon di e tempu ei el a yuda pasobra e tabata bisa pa no kòrta den nos penshon. Ora nan ta kere bai kòrta den e penshon, Hulanda a para ketu ku nos a logra ku penshonadonan a keda ku nan penshon. Ta p'esei awe mi presensia akinan ta pa duna solidaridat na e lucha aki. Anto mi ta hasi un yamada. Riba tur ambtenaar, tantu esunnan di OLB komo esunnan di RCN, pa ban den lucha aki, pasobra e kos aki nos por bisa kisas e ta toka bo awor aki. Pasobra bo ta den e bo ta den e trabou, bo ta bisa no e kos aki no ta toka bo. Pero e por bai toka mañan ora bo bira penshonado òf e por bai toka bo desidientenan. P'esei nos mester bai lucha pa e kos aki pa nos logra. Anto esunnan ku ta kere ku ta kontra gobièrnu di Boneiru no sa bai no señoresnan. E kos aki ta duna gobièrnu di Boneiru un forsa pa ora nan yega Den Haag pa nan bisa Den Haag ata pueblo di Boneiru aki ata pueblo di mi ta papia na nòmber di e poblashon di Boneiru. Korekto. Mi ta kere bèrdat e pida ku bo ta bisa ta hopi importante sin sin menospresiá no hende tur hende mester duna un man. Sí, tur hende. Pasobra bo si abo mes ta den dje pero bo tin un tio, bo tin un primo, bo tin un subrino ku si òf un tanta òf whatever ku ta den e situashon dje 40% ku e igual ta menshoná. Pasobra asina realidat di Boneiru ta. Asina ta. Ok. Dus mi ta gradisí bo, bo por keda sinta. Bo a bisa un kos, bo sa tur nos a bisa un kos, ora mi no sa ku ku bo nos ta kla pa nos publik'é. Ayera mai un baño awa friu. Ma ma bis'é na na diferente okashon ta direktor ta pone riba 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 pantaya bo por les'é bo sa no por les'é pero mai un baño awa friu ora fundashon di konsumidó di boneriano a manda pa mi un komparashon di preisnan na Boneiru pa ku produktonan ku no ta esunnan di bon kompra mi tin ku bisa mesora. Pero ku tin si básikamente kon ta bisa ku ora mucha ta kon yama e bruki pa mucha, beleg, etsetera etsetera. M'a spanta. Ewald m'a spanta. Angelo m'a spanta. M'a kere ku ta bisa nan a bisa mi pero m'a mir'é ku mi mes wowo. Un kilo keshi yonga kas. Na un supermerkado djesun 95, na un otro supermerkado 25 dòler. Inkreibel. Un kilo di rabu di baka na un lugá 11 dòler, na otro na otro na otro supermerkado 31 dòler. Tin e de las, si bo pone bek, pero no nos ta bin kuné mañan òf otro mañan, si bo wak e de bo nos bo e teknologia ta pone nos por publik'é, pero e delastu kolumna ta mustra bo e subidanan, tantu na efektivo, kiko ta nifiká un dòler pa 25, pero su tras ta porsentahe, Porsentahe, si, si. Mas spanta. Tin produkto di un supermerkado pa otro ta varia te 70% mas tantu. Pero esei nochi mi mi Abo abo a duna No mire si ta mi mes tambe a tira bista riba dje en berdad anto esaki ta un abuso gigante anto esei tambe lastimamente nos tin ku bisa e toezicht en handhaving atrobe ta nan parti eigenlijk pa wak kontrola e parti aki gobierno tambe mester tene kuenta ku E parti aki, dikon mi ta menshoná esei? Wak, nos ta bezig awor ki bringando pa un soshal mínimo ku lo ku lo eventualmente yuda e subida di salaris pa hendenan tin un mihó bida. Awor si bo kompará ku si e kosto di bida ta kinan, anto bo salaris ta subi sí, wèliswaar ta yega un momento ku e kosto di bida ta bai laga e lokual ku di entrada. Ke men e inflashon ta bira aun mas grandi. Ta meskos bo ta hiba awa laman. E ta great bèrdat ku nos ta bringando fielmente. I ta hustu tambe loke nos ta bringando. Lokual ku nos ta bringando ta hustu, e ta un derecho fundamental en bèrdat, pero e kosto di bida na Boneiru ta eksageradamente haltu. Anto nos no kompar'é ku Hulanda no. Ku m'a komprendé di di Natalie ku bo a menshoná su nòmber awor ei. Kosto bida ku a mas bisa barata na Hulanda. Ainda na na nos e ta mas barata ku Hulanda. Kon asina? El a el a el a duna un algun ehèmpel di kosnan ku es a kumpra na Hulanda, pasobra e ta e ta di vakashon aki, ku si e kompará e preis ku e ta paga aki pa e mesun produkto na Hulanda tambe ta dos bia tres bia mas karu aki ku na Hulanda. Sí, korekto. El a menshoná tofu, berdura, etcetera, Anto bo etcetera. sa nochi lokual ku mi ta haña straño tambe ta ta un pregunta ku nan hasi mi ayera tambe, e parti invoerrecht. Kon si nos ta parti Hulanda, nos ta nos ta riba suelo hulandes. Nos tin paga. Nos dikon nos tin ku paga dikon nos tin ku paga invoerrecht kaminda ku kosnan ku ta na Hulanda ora ku kosnan bin fi België, Duitsland ki lugar No pero den Hulanda mes. Den Hulanda. Bo ta biba na Groningen bo ta paga invoerrecht bo ta na Limburg. Korekto anto ta dikon. Ta inkreibel loke nos ta hasiendo. E ta gewoon e ta un abuso mayor anto e ta kennan ta ta benefisiá ta e supermerkadonan ta benefisiá paso. Seka Charlie mi ta kumpra un un blòki keshi na shete dòler anto seka Nochi mi ta kumpra na diesinku diesshete dòler. Sí, ta bon. Anto ken ta kontrolá e parti aki? No, sí, sí, tambe nos ta nos ta risibi. Sí. Oyente bo ta lia. Nochi, mi tambe mi ku pa kuminsá Nunca. usa reis. Pasobra mi ta punta, no tin un gobièrnu aki na Boneiru komportá ku e negoshinan ki por ta tuma Merkado Libre den nan man? Ta nan ta disidí i deshasí sosial mínimo diestres aña pasá. Splika nan tambe, splika e pueblo Ta kuantu e mester ta. Paso ta bèrdat ku nan hunta un tiki sous bou di mi lepnan. Mi sèn tabata shete sèn, el a bira 1040. Anto mi ke pa bosonan splika nan, e pueblo, ta kuantu e mester ta. Pasobra e sèn no ta bon. E lei ei a pasa diestres aña pasá. E lei ei mester bini kaba, e mester a yega kaba. Anto nan ta laga negoshantenan hasi manera nan ke ku e pueblo aki. Mi ke pa un di e mandatarionan ku a primintí ku e sèn lo subi pa e pensionadonan mas Ku mi lelo sali papia ora aki. Kore bon e pueblo pone bosonan responsabel. Mandatario sali papia pa bosonan tende pueblo ta kinan ta. Masha danki. Nochi riba remarke di riba remarke di Eby tokante di Prijsnan stipulá diestres aña pasá, mi por bisa bo ku ami komo ekstradó di Fundashon Tienda pa Konsumidó ke pidi tur e komersiantenan, Ewald Abdul ta hasi un yamada riba tur e komersiantenan ku ta bende webu pa wak artikel vijf tokante di e verordening kippen-eieren di fecha 27 di februari 2023. Ami, durante ku mi ta trano, mi ta lesa mi prijzenwet, mi ta lesa mi warenwet, pa ora mi konfrontá kualke hende ku ta doño ku mi por splik'é a base di kiko mi ta papia. Ami no ta hasi kòntròl pa rutin òf bisa ma 35 minüt, no, mi ta inventarisá henter e negoshi. Anto si bo wak prijsnan mane e kuenta di webu aki. Nos ta haña webu for di Merka awor aki den un paki ros ku ta wòrdu bendé pero eseinan mi ta konsiderá nan ku nan ta bende aktualmente pa kuater binti. Ultimo ei Bondrego a bende bae ku un dòler el a bira tres binti. Anto e ka di webu di Merka no. Tira bon bista i kompar'é ke kai webunan ku nan ta bende aki na Antias. Mi ta papia di Bonaire, mi ta papia di Antias. Anto bo ta mira ku riba e kaha di webu bo ta paga e preis ei, pero tin un peso. Anto lei ta perskribí, Warenwet ta perskribí i e lei ku nan e verordening di Ke webu. preis mester ta bara na peso. Korekto. Anto ningun. di e webunan ku ta wòrdu bendé na Boneiru no tin e peso riba dje. Ta solamente riba esunnan, pasobra bo ta haña webu grandi plus chikitu. Anto ami ta konsiderá esunnan ku nan ta bende kuater kuarenta òf kuater binti aktualmente webu di palomba, pasobra nan ta chikitu. Anto ora bo wak e webu otronan ku nan ta bende, tene ki webu no ta e un kuminda ku un dado momento un mayor den purá di pobresa por drecha un webu, hala un funchi, un Ku aros. Ku aros. Webu por a bai na sinku trinta, kuater binti. Anto p'esei mi ta bisa Toezicht ku handhaving. Lesa e verordening di 27 di februari 2023. Anto a base di esei bo ta pasa tur e supermarketnan ta bisa nan ku e koki no por. Pero loke mi keda ilustra los for di duna e detayesnan ei, si, lo duna e detayenan pa hende komprende pakiko ta lucha pa e minimo sosial. Ku e sèn ku nos ta gana nos no por kubri e gastunan di kuminda. Ainda mi papia di hür di kas, mi papia di awa ku koriente. Mi papia di transport publico, mi papia di uso personal, articulonan manera habon, papel di wc. Corecto, corecto. Si, pero neta. Dame nos tene oyente. Si. Oyente bo ta lia. Aló, bon tarde. Dal bai. Mi ta tende cada rato Nan ta bisa ku Hulanda, pasobra Hulanda tin e tarea di atendé ku e asuntunan sosial na Boneiru. Sí. No ta e gobièrnu di Boneiru. Korekto. Anto e kos malu ku nan a hasi na promé lugá ta nan a pue e edat di penshon ku ta 60 aña nan a hasié 65, oke. Anto esei ta e AOV ku nan ta paga e Plan General di Seguro Sosial nos asina ta Sí, sí. Seguridat Sosial asina su nomber ta anto nan ta yama e AOV esei nan hasi esei si awor wak komprendé bon wak nos mester siña komprendé matematika matematika ta nifiká sinku uno dos tres kuatro Ya, dies pero boy, nos por come mas, nos ta papia di, di, nos ta komprendé esei, pero ki bo ke splika? Ba, lokual ku mi ke splika ta ku nan ta bisa nan a subi e esena di seguro sosial pasobra e AOV pa e grandenan ku ta understand loke te. Awor, ba, no asi. Laga nos wak e kos den praktika. E komersiante ku ta bende, mi a bisa un biaha kaba e ku e banana Si, pero e komersiante ta bende, esei no ta abo ni ami, boy. Esei ta gobierno mester bis'é, tene, ta pasobra bo ta bai paga, m'a bisa bo na mil y un okashon, Kosto di un prijs no ta solamente salario di hende. Un ta pasobra mi salario a subi, mesora komersiante ta disidí subi su prijs. No ta bèrdat e koi. Nan no ta mará na otro. Ta pa falta di kòntròl e komersiante ta probechá hasié. M'a splika bo, m'a splika e pueblo aki, fe 2008 prijsnan a subi na Boneiru. Bai laga salario. Un ta paso salario a subi prijsnan a subi. Ta p'esei nos tin pobresa. Pero bon ke komprondé ora mi splika esei. Bo ta bo keda primi, bo ta keda primi, bisa si, pasobra mi subi do ta koe loko mi ta hasi, pasobra si bo haña dos dòler, bonchi ta subi. No! Bonchi no mester subi. Pasobra pasobra e bonchi no ta mará pasobra bo a paga ami mas tantu sèn. Esei mi ke bo komprondé. No, che, esei mi tambe ke mi ke trese dilanti pasobra wak esei hopi biaha ta e abuso ku komersiantenan ta hasi di subi preisnan di di komestibel ku tur esenan pero atrobe esei ta den ma esei ta den man di gobièrnu di di toezicht di esei ta para ta den man ta den man di toezicht en handhaving atrobe dus einan mi ta haya hopi yamer Ku ta dor di esei kosnan ta saliendo fo'i man. Claro, I e komersiantenan nan ta probechá. Ma kab'é splika awor ei, un rabo di baka nuebe dòler, ei a banda 31 dòler. Ta kon boy bo por bin splika ta pasobra bo a subi salario? Asi asi bo pregunta boy. Sí, awor e pregunta ta bin, pasobra yu no ke pa mi detayá nada pa yu no haña bon informashon. Wak, e pregunta ta bin, awor no no nos ta biba den un isla, ken ta responsabel pa tur e porkerianan ku ta pasando den e lugar? Ke ke kua? Gobierno no. Ta esei toch? Ma wak, tur kada hende tin su responsabilidat di karga. Pa e pais aki kana bon, Tur dos gobierno mester carga di dje. Ma a bisa ayera mi ta bolbe ripiti, esun di Hulanda mester percura pa existencia minimo di su ciudadanonan, Pero esun djaki tambe mester yuda pa gastonan subi bai laga nos. Korekto. Asina bida ta traha. Tende ki nos tin un Centraal Bureau voor Statistiek. Sí. Ku anualmente ta publiká. Ta publiká kuantu kosto di bida na Boneiru a subi. Korekto. Si bo wak pòmp di gasolina, gobièrnu ta stipulá suèldo pa e pòmp di gasolina pa loke ta gas oil prijs, gas oil, gasolin. Meskos ku gobièrnu ta stipulá e prijsnan ei kada dos òf tres luna. Tin ku hasi kòntròl, ta p'esei tin toezicht ku handhaving ku tin inspektor pa kontrolá si e siudadano, e doñonan di supermarket ta tene nan na e dekreto di loke prijsnan ta stipulá dor di gobièrnu. Pero si esei no ta tuma lugá, gobièrnu mester trede op. Awor e bòi ta punta ken ta responsabel p'e bagamunderianan. No ta bagamunderianan. Si nos hasi nos trabou, Tur kos ta bin na òrdu, pero tanten ku no tin kòntròl. Ora bo tende wori ku nan ta bende karni pa nuebe dòler, un otro kaminda pa trinta, bo ta bisa ta ke nos ta bezig kuné? Anto un hende asina ei ta haña un proses verbal pasobra bo bo bende e kos ei. Anto si tin kòntròl e kon aki no ta tuma lugá. Aki rato bo ta bay duna, si, aki rato bo ta bay duna un ehèmpel, no menta nòmber di e supermerkadonan dje kai awa, pa hendenan komprondé kon e wega ta wòrdu hungá. Bo ta kòrda bo a duna mi ehèmpel di dies dòler, e bai esun, esun a kaba debe kumpr'é, ben, bo ta, oke, aki rato. Oyente bo ta li. Gracias. Dal bai. Un pregunta mi tin pa boy. E ta bai e proceso djabierne of e no ta bai? Ya, danki. Laga e kontestá. Angelo tin un bon bon ehèmpel. Bo a kumpra un kai awa na un ex kompania, nos ta menta nòmber. Kuantu el a kosta? Diesnuebe dòler. Diesnuebe dòler. Si. Na ei kompania e tabata? Ta kasi trinta dòler. No, esun ta mas bou. Sí, Esun di kai sí, awa, sí. bo a kumpr'é na supermerkado A e ta bal binti, lei un ehèmpel, na supermerkado B ta bal dieseis. Dieseis, korekto, sí. Den supermerkado A el a kaba, ki supermerkado A a hasi? El a bai kumpra na supermerkado B B, na dieseis korekto. dòler, Anto bin bin bend'é bend'é na na binti binti. dòler, korekto. El a kumpra tur, esei ta Sí. El a kumpra tur. Sí. Nan a bira nasi ku pampuna, no un supermarket. Anto eigenlijk e tipo si paso wak paso bo sa kiko e ta e ta un un strategia eigenlijk laga nos bisa maligno ku nan ta usa den e struktura e struktura paso ki ta pasa ku ora si mi tin tur e e e merkado anto a domina anto yo tambe mi ta stipula prijs e ora nan si mi ta stipula prijs paso e hende mester dje e hende mester dje ke men. Ta asina e ta bai hopi bia, e ta vraag en aanbod. Sí, tin hende mas Mi, mi ke pa e poblacion comprende kiko nos ta bringando aki. Nos ta bringando un cos pa yuda pueblo boneriano. Oyente bo ta na liña. Anchi bon tardi. Dal bai mi amigo. Ami tin comprendimento pa tur lucha. Semper mi a bisa cu tin manifestacion ta paso awa pasa hariña. Claro toch. Anto ami ta ey tur bia pa paden. Pero mi tin un pregunta cardenal aki. Dal bai. Ta pacifico so no por protesta aki nan? Bo sa e pregunta ei, mi ta hañ'é cada bia di nobo. Ok, bon. Bo sa, ayera ta tin un programa na Hulanda masha interesante. Nan ta bisa ora un grupo ta chikí hopi bia ta cuminsa rebelde pasobra e ke hala atencion. Anto ora ke bira grandi e ta e ta baha pasobra pueblo a komprondé. Si djabièrnè bo 12 mil hende ku a bai vota bia pasá tambe ta un manifestashon. Nan a kore optocht pa bèrdè, blou, püs etsetera. Si nan tur ta riba kaya bo tin mester ta rebelde. Pasobra ta pueblo ta papia bo. Mi ta kere esun ku tin ku sali na kareda ta mandatarionan ku si e mira rosea i sinti rosea di pueblo riba dje. Un ta tur ora bo mester ta rebelde. Si tur e pueblo aki ka kore e mesun manifestashon ku nos ta hasi aki, nan hasié diesinku di mart, dieskuater di mart, optocht, kuater outo, shen outo, sinkuenta outo, si nan te djabièrnè, Un ta existi un mandatario pa want'é. Na Francia, na Merca, tur caminda. Ora cu a subi dia defuntu Martin Luther King a organisa the One Million March, ta un miyon hende a subi caya bisa ta basta cu segregacion, ta basta cu discrimina contra hende preto. El a cambia. Correcto. Si ta tin rebelde. Pero E unico rebeldia ta tin. Ku e hòmber ku ta hende blanku, sòru ku mi ta usa e palabra rato, ku tabata kier a mantené diskriminashon, a sòru mata Martin Luther King. Pasobra e tabata sumpia den nan wowo. Pero e hende koló skur ku a bai i e hende blankunan ku tabata na fabor di e derecho a subi kaya pasífiko bisa nos ke kambia pa nos biba den un pais drechi. Ta esei nos ke hasi djabièrnè. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi Ego Zaragoza bon tardi tur bo invitadonan. Mi kier haci un remarke no. Awor aki nos ta bay cu manifestacion pero awor cu mi scucha e conan di supermercado prijs cu cos ey esey ta falta di control. Correcto. Anto mi ta kere cu mester bini tambe un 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 sistema nobo caminda cu cada supermarket mester buta riba e productonan nan emblema. Ta bende si mi cumpra un cos Na tal supermarket pa dies dòler, anto e otro supermarket tin mesun marka pa 20 dòler, mi ta saka su potret, anto e ora nan ta sa kuantu or tin. 100%. Ke men e koki no ta kaba kinan. Mi ke pa e pueblo komprende e tipo di luchanan ki no ta kaba e djabièrnè. Pasobra e ta mará na mas kos. Sí, awor ban Sindikalismo kuminsá dje. sigur. Sí no, nos no ta kla ku esaki. Nos no ta kla dor di buska e entrada pa hende pober so. Nos ta bisa tambe esun ku tin sèn ku no ke bin duna su sosten djabièrnè, e tambe ta bai kumpra rabi baka ei na 31 dòler. Awor pa kolmo e tin poko sèn pa e kumpr'é, pero e tambe ta gruña. Ora e ta sinta dal su biña pia riba otro, e tambe ta bisa e koe a bira karu. Korekto no, esei mi ta mi ta kere den e kuadro ei ta esei ta e paso di ta kai trobe bou di mandatarionan, bou di gobièrnu, wak ta hopi tempu kaba e e struktura di toezicht en handhaving no ta funshonando optimal. Por asina mi lo haya bo tipo di kosnan aki no. Dus mi ta kere esei tambe ta un manera nos tin ku hala atenshon di gobièrnu pa wak komo mandatario a wòrdu skohí dor di pueblo pa pa nos vanguardia di e E pueblo. Dus e ora ei ta ta bou di gobièrnu e parti ki ta kai. Dus nan tin ku kuminsá duna akshon di nan banda tambe pa pa mantené kosto di bida na un nivel. Laga mi duna un ehèmpel p'esunnan ku ta skucha ku kada bia ta trese kosnan ku ta negativo riba e sucho. Den e lucha aki, ta e mesun lucha ku sindikalismo a bringa ku awe, Ku nos ta papia aki a subi belastingvrije voet ku un grupo ku no ta gana minimumloon, ku ta gana mas ku minimumloon, por dedusí tur añ for di nan entrada 5000 dòler èkstra. No bira bo kara skonde. Bo ta skucha mi? Abo ku no ke bini? Abo, nos a yuda bo ku e lucha aki ku 5000 dòler, ku ta 1500 dòler pa aña bo ta sobra den bo saku. Ku e lucha aki. Se vrij voet ta bai na diesshete mil pa aña. Se ta bai na diesshete mil. E tabata diesdos. 12000. Come on. Kuminsá pensa kin e lucha aki ta. Oyente bo ta liña. Ey ta Giovanni Salsbach. Dal bai. Kuater bakoba pa dos dòler. Mi bisa bo yera tardi tòg. Si. Awel, esun ku ke keda sin bin nochi, despues ku nan sufri ta nan kuenta. Ora bo a pidi e pueblo di Boneiru ki pa yega djabièrnè ki masalmente, pasobra ku bai sufri no tene nada. Para ke tur hende, ban, ban serio. Danki mi amigu. Oyente bo ta lia. Bon tardi Nachi. Isa bo ta. Nochi tende, ami bai pa e trahadónan, trahadónan. E meneer ku a sintá, kon bai Ewald, kon bai Charlie? E meneer ku a sintá banda di Angelo, Angelo. kos e kuminsá ku e asuntu ei, no? Angelo. El a menshoná Bopec. Sí. Mi ta spera ku ora e menshoná Bopec, anto hopi trahadó realisá nan kiko a pasa tempu di Bopec nochi. Tende, shonnan, no tin un lei. Un wetvoorstel, bisa den papiamentu pa mi nochi, un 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 kompensashon pa di di desempleo. Di desempleo nochi, of ora bo pèrdie, bo no tine, no tin. Tene nochi, e kos aki ta inhustu. Korekto. Betty na Hulanda a Arbeid ongeschikt, Betty ta bai den un WW, den wia, Betty ta bai ei den, Betty ta bai ei dennan, mi por biba, pasobra mi tabata paga doi belasting. Nochi, hopi abusador di Hulanda cu tin asuntu social den su man, tin trahadó ta paga belasting riba Boneiru. Anto ora nan perde nan trabou, nan tin cu bai den onderstand of. Nos tin keda sin entrada, mi ta pidi, mi ta roga tur hende trahadó, awe bo tin trabou shona mañan bo no sa ku bo tin e, subi kaya e sigui kaminda ku ora tin asuntu di eikpunt tambe e asuntu di WW ei. Verheuvel a bisa ku e kos aki no ta bini awoki kisas den otro un gobernashon. Shonnan, lanta riba, lanta riba, por fabor, un bia mas. Boso tin trabou awe? Boso no sa kiko ta pasa ku boso mañan ku Dios ke. Nochi otro un kos. Betty tin un wewe aki riba nan, pero ku Betty bai Boneiru. Igual ku Betty bai Boneiru, Betty ta bai haña su wewe kaminda ku e tin e kos ku yama Woonlandbeginselwet. Otro abuso di Hulanda, anto nos ta parti di Hulanda. Ke men di Betty tin entrega 30%, mientras tanto ku mi a paga belasting aki riba, mi tin entrega 30%, so mi tin bai riba e nivel di Boneiru. Un daña kon nan ki ta un abusador, por fabor, sho no bia mas. Subi kaya. Yene manera tabata Rincon da 10,000, shonan che 5000. Mi ta spera ke makamanan por apoya boso. Danki un bia mas y tur clase di exito. Nochi mi a niseli bona e heroena na parti dilanti pa mi, paso te somente heroena. Danki Betty. Oyente bo ta, dame tende bo, pero nos de laatste pero bo ta nos ta cera. Oyente bo ta liña. Anochi bon tardi, Corsa Clark, ami ta Signaldo Rafaela. Di kai in bira. No haci lo siguiente, me puntrao ayera pa tocante di Best Eilanden, no? Paso e cosa ke conta pa nos tur, paso ora cu nos daña e beneficio, Best Eilanden completo ta hende. Awel, nan tambe mester sali mañan riba e e manifestacion cu nos ta bezig cu neke, anto mi ta tende nochi nan ta bisa tocante di e empresanan cu pone nochi nan a papia tocante di deportistanan tambe cu nan tambe por sali tambe ta Tur trece hende un por masa. bin. Ta pa Boneiru kompleto. I invitá nan tambe ya pa nan tur yega tur masa pa no te koki bai Hulanda en blòk ya pa nan sa ku ta Bij deze tur hende ta invitá. Bin ku bo uniform. Si bo ta polis bini, si bo ta beisbolista bini. Hasi invitashon na tur e deportistanan, e tim di balanan tur pa nan yega. Pa nos por bai na en grandi p'e manifestacion Mi ta aprecia bo cu nos ta usa bo invitacion pa tur, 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 tur hende ta pone, tur Boneiru, henter Boneiru. Mi, mi por mi nombra un mi ta lubida otro. Angelo, pa bo Sí. por cera nos programa. Pues nochi locual cu e esun cu a yama awor ei señora Betty, ke sa tambe locual cu e si, tambe Betty, cual geeft aan en berdad e tin tur razon Pasobra wak, e ta a menshoná e parti di un hende ku pèrdè trabou, pero bo tin hende ku pa un aksidente por a bira inválido tambe. Algu por a pasa na trabou òf di mañan dor di malesa e no por funshoná mas. Kòrda nos no por lubidá e hendenan aki tambe pasobra nan tambe ta parti di komunidat, dus no tin nada reglá pa e tipo di hendenan aki. Dus p'esei mi ta kere ta hopi importante pa tur hende asistí na e marcha djabièrnè awo, pasobra kòrda pueblo di Boneiru E spiritu di miedo ku tin ku nos ta pensa ku nan ta tuma represaya ku kosnan asina, nos tin ku kuminsá emansipá. Nos tin ku kuminsá para pa lokual ku nos ta kere den dje i lokual ku nos ta kere den dje so no, lokual nos tin derecho riba dje pasobra e ta un derecho fundamental den lei e ta ke men di shonnan laga nos para firme para ku un palabra Pa nos por logra e parti aki, mi ker a dis ilustrá kinanan nos tin e posternan. Esaki ta e, si? Ah ya. Esaki ta e posternan ku nos tin aktualmente ku ku bo ta bai haya, bo por haya den bo postvak, lokual ku ta bin dilanti ku tur informashon, e invitashon, e parti patras nos tin e na kuatro idioma. Pakiko e lucha aki? Anto nos a saka tambe, ta bai sali djabièrnè ta bai sali artíkulo den Extra, pero tambe nos ke urgi e hendenan, nos tin dia di manifestashon nos ta bai tin foyetonan ku ku nos por scan e petishon, pasobra tin un site kaminda ku por yena bo petishon pa e parti soshal mínimo aki, anto pa nos por haya asina haya forsa pa asina e Hulanda por mira ku hey e koki ta un kos serio. E ta un kos ku nos tin derecho riba dje. Entonces esei mi ker a ilustrá na e pueblo di Boneiru, nos ta warda bosonan djabièrnè aki, mitai sinku na rotonde di Van der Tweel. E no ta pa nos, e ta pa nos tur, one, all for one. Danki. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.